Nyob zoo, kuv hais no, kuv hais rau cov txiv neej txiv yaig, kuv mas kuv tsis thuam cov txiv neej txiv yaig hab, ces tsis thuam kev ntseeg Vajtswv. Cov kev neej kev yaig ko ces kuv yeej paub kawg nkaus li lawm. Cov ntseeg no mas, cov ntseeg ua cov ntseeg txoj cai no mas cov ntseeg tsis nteem nqaij noj, tsis nteem cawv haus, tsis nteem ib yam, muaj kev ploj kev tuag. Cov ntseeg tsis khwv ib ntas nqaij, tsis yuav ib tug nqaij mus tsia. Cov ntseeg tuaj paab yus ua dej ua noom mas paab dawb dawb li xwb, ho pum tau cov kev laug tsis ntseeg Vajtswv no ces tuaj mas yog tsis muaj nyooj tua, tsis muaj npua tua mas luag teb chaws mas peb tsis paub, tab yog ntawm peb nyob no mas, ntawm peb teb chaws peb nyob Nyab Laj teb no mas, yog tsis muaj nyooj tua no mas cov txiv yam, cov txiv qeej, cov yawm thawv ko mas vwm vwm, cov txiv xaiv ko mas vwm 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 kawg, luag yim neeg luag pluag luag txom nyem mas. Ho tus txiv neej txiv yaig ne, tus txiv neej txiv yaig mas tej kev neej kev yaig ko ces tom ntej kuv ua mas kuv yeej paub kawg nkaus li. Mas tua qaib mas, nim saib yaig mas yog tus tuab neeg mus thawj thab lawm, mus poob rau hav thawj teem lawm no mas, lus hav thawj teem, cov ntsuj plig mus poob rau lus hav thawj teem lawm no mas, ua neej lauj no mas, no tuaj tes qaib luaj nrig no, xaab nyeej xyooj kooj ci, tus qaib luaj nkaus nrig no ces yog peb xyoos qaib mas, tsis yog peb xyoos qaib os, xaab nyeej xyooj kooj ci no mas muab txhais lus Hmoob ntawd peb xyoos qaib no tab tus qaib qhov luaj nrig. Tus nyuag qaib dhau los qaib lus los muab coj lus qhov txhoj ces khawb lub qhov ntawm qhov rooj, muab khawb qhov ntawm hauv plag ces muab faus hauv ces xaab nyeej xyooj kooj ci lus tom hav thawj teem, lus tsuj zeej mas zeej thim laj, lus tsuj kib mas kib tam tshaj. Foob rau neeg neeg zoo mob, foob rau dab dab tu duav. Ua lus hais no, nim xaab qaib mus thawj thab, xaab qaib mus huv huv li, tab tus tsa tsis muaj ntsuj plig. Raws li kuv kawm kuv paub no mas tus tsa tsis muaj ntsuj plig. Peb tuab neeg txhaj li muaj ntsuj plig, yog tus tsa muaj ntsuj plig mej tua tej tus txiv nyooj kub ntaag vog, tus txiv nyooj ko nkia pes yawm ntxwv, tus txiv nyooj ko rov lug caab mej tua tus nooj txoj qaab, ho tus tsa tsis muaj ntsuj plig. Raws li kuv kawm mas tus tsa tsis muaj ntsuj plig. Peb ua neej ces yim neeg ces muaj nyaj hab muaj qaib muaj npua ntau ntau mas peb ua neej mas peb sib sib zug li, ho yim neeg txom txom nyem pluag pluag, thiam tsis tau nqi meej neej nqi txaj rau tiaj mas peb ua neej mas peb tej twb ncha tawv ib ua zus ib ua zus xwb. Nws thaum es cob qaib mas nim no, o, xaab nyeej xyooj kooj ci, yoom neb koob yoom neb lij no. Peb xyoos qaib os, kuv yoom neb, yoom koj daag yoom koj zug no. O, ngub npuj thwj neb zwj tshij no. O, kuv tsis thwj koj nqaij noj. O, ngub npuj thwj neb thaab huj no, kuv tsis thwj koj kua haus no. Tab mas ua no nqis neej lug mas nqaij noj taag, pob txhaa cua tsis, cov pob txhaa tawv cua tsis los nqos tsis los tsis nqos xwb, laiv diav cua xwb. Yog cov zoo nqaij hab cov pob txhaa cov cua los mog thiab mas ob tog cov txhaa mas cua du lug ib huam na. Ua neej mas o, ngub npuj thwj neb zwj tshij, npuj thwj neb thaab huj no, tsis thwj koj nqaij noj tsis thwj koj haus, noj du lug twb tsis tshuav tuaj tus. Ho yog tus qaib los muab cov ris ntawv saum rooj los no mas tseem muab phuv ib saaj keeb lub taub hau rau tus txiv neej rig lawm tsev hab. Ho tua npua yuav lub taub hau si hab, tab mas coj npua mas xaab nyeej xyooj kooj tsw, yoom neb koob yoom neb lij no. Peb xyoos npua kuv yoom koj daag yoom koj zug no no, tab mas npuj thwj neb zwj tshij, npuj thwj neb thaab huj no, tab mas nqaij noj du lug, pob txhaa cua du lug, luag khaws ntaus tib tag, quav ntsej tua quav ntsej no, tab mas txais ua si nqaa lawm. Qhov no yog daag os, daag qhov npuj thwj neb zwj tshij no mas tsis thaab koj nqaij noj, npuj thwj neb thaab huj mas tsis thwj koj kua haus no, tab mas nqaij noj tsis kua haus tsis mas yog ua no mas yuav yog tsis, mej ua no mas yog qhov tseeb tseeb li no mas tsis thwj koj nqaij noj tsis thwj koj kua haus no mas yuav tsis yuav na, muab tus npua nqaa pob tseg na, mej ua neej tag muab nqaa pob tseg na, twb tsis nqaa pob tseg ne, muab noj tag si ne. Tseem npuj thwj neb zwj tshij, npuj thwj neb thaab huj no tsis thwj koj nqaij noj tsis thwj koj kua haus. Kuv tsis ntseeg ib zag os, thaum kuv paub tiaj no kuv yog ib tag txiv neej, kuv yog ib tag paub taag sab taag nrho peb teb chaws no si. Thaum peb lug Suav lug mas xyaum hauv Suav, Suav laj qha no, peb tus daab tus qhua no yog daab Suav laj mas Suav laj qha, Suav laj muab ntxiv peb Hmoob mas Hmoob 78 xeem mas, o, Hmoob pawg ua paab pawg, koj los ntxaa tswj hum kuv, kuv los ntxaa tswj hum koj, koj los peb tuaj nyom caum, kuv los tid koj los tid tuaj lawv ntua nyom caum, koj los nrog thaiv kuv rooj ntxaa no tsis yog peb cov tuab neeg Suav deev peb muab peb Hmoob 78 xeem, thaum Hmoob yog tuab tug, thaum Hmoob tsis yog 18 xeem, Hmoob tuab xeem. Hmoob tawg Suav teb lug ces ua yuav Hmoob ua 18 xeem no ces Hmoob tawg puv qab ntuj no ces Hmoob tsis hu lug li mas, koj kwv koj tij koj ho tuav tau dav, kuv kwv kuv tij kuv ho tuav tau dav. Tab mas tus txiv mus mas mej yoom thooj tuab tug, xeem twg twb ua tau tag si, tab mas yog tus txheej ntawd no mas mej yoom mej kwv mej tij, mej tsis yoom lus qhua, tab mas yog tus txiv mus ua cas mej tsuas yoom thooj ntuj lawm, thooj qab ntuj lawm, xeem twg twb ua tau tag si lawm. Qhov nuav tsis tseem ceeb. Yog tua nyooj ua neej na, ua puj thwj neb nyawj zwj tshij, puj thwj neb nyawj thaab huj, tsis thwj koj ua nyooj li, txiv nqaij noj tib thwb koj nyuj kuab hau no tab mas taub hau nyooj tag tsis lwm txiv nqaij noj du lug cov txheeb mos cuab tsi, tuav tshis tuav diav, ua neej ua yaig, puv thwj nib yaaj zwj tshij, puv thwj nib yaaj zwj thaab huj no, tsis thwj koj tus me koj nyuj nqaij noj, tsis thwj koj tus me koj kuab hau no tab mas taub hau mias nqaij mias noj du txig cov pob txheeb mos cuab dub tsi. Yus mej Hmoob tus me nqaa lees nruum mas kuj ntseeg. Yog tua npua mas xaav nyeej xyooj koob tswv, tuab tug nyim npua muaj tuab nyim cov nyim quaj ziv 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 xyaa yim kiv xwb las nyim. Nyim peb xyoos npua, peb xyoos npua mas yuav loj yuav daaj nruv tawm daaj nruv mas ho yog mej saib mej tus neej daag tsis daag na. Tuab tig npua muaj ib cov nyim xaav nyeej xyooj koob tswv peb xyoos npua no. Qhov no daag, daab daag ib yaam, mej daag ib yaam daab na. Xaav nyeej xyooj koob tswv mas yuav peb xyoos npua mas kaum hnav tawm daaj nruv, yog txwv lag mas kaum hnav tawm daaj nruv muaj peb ntiv dua tom kaum ncauj no mas yog xaav nyeej xyooj koob tswv no. Tuab tig npua quaj ziv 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 no xwb, xaav nyeej xyooj koob tswv no daaj tsis paub daaj tus ua yog tag lawm tuaj tag npua peb xyoos tag. Puv thwj nib zwj tshij, puv thwj nib thaab huj, tsis thwj koj npua nqaij noj, tsis thwj koj npua kuab hau no. Ua neej nqis neej luag, luag cuab mas pob txheeb mos tej nyim zoo nqis pob txheeb mos cuab tsis yam cuab tsis los li lawv diav cuab. Luag khaws npaum twg mas tsis quav ntsej tsis quav ntsej no, hais tau npua nqa ua hub lawm tsev. Qhov no kuv tsis ntseeg os, thaum kuv ua neej mas daag no mas kuv noj ntau kawg os, noj ntau kawg tab mas no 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 ces kuv saib ces ua txuj kev ua neej ua yaig no yog huaj los noj huaj los haus, vaj los noj vaj los haus, daag noj daag haus, khu mas luag zoo los ib zag tsis zoo los ib zag, nyaj txag yus nqaa sib lawm, luag moj luag yuav tuag lawm luag tuag luag, luag caj luag caj luag. Yus los cov nyaj los cov tauj qaib tauj npua mas yus nqaa du lug tej na nraa aub qaug zig lawm tsev xwb. Luag yuav tuag los luag tuag luag, luag caj luag caj luag, kuv tsis ntseeg qhov no. Peb ntseeg Vajtswv peb tsis ua no, ntseeg Vajtswv mas tsis ua no. Yog Vajtswv mas luag muaj nyaj peb thov Vajtswv paab, tsis muaj nyaj thov Vajtswv paab, peb moog peb tsis thwj luag nqaij noj, tsis thwj luag kuab haus, tsis thwj luag ib yam no, tsis thwj luag ib txhais nqaij li. Peb paab luag mas paab dawb dawb, peb lawm dawb dawb lawm do do xwb. Luag ua nqaij ua maub luag hu yus twb tsis kam noj yus tsiv. Thov zog Vajtswv tag nrho yus sawv tsees lawm li, zoo li hauv ob kaab peb kaab luam yeeb peb twb ua tag peb twb sawv tsiv lawm li. Peb muaj ib tug pluj tus tuag, peb tua nyuj mas nqaij mas noj ntwg lug noj tsis tag npaum li. Ho yog tua diav ntau dua mej cov ua kev laug ko, tua tuab tua aub nqaij ntau dua mej tua 10 tug nyuj na. Kuv muaj hais tseeb na, cov kev daab kev qhua no mas yog daag noj daag haus, daag noj daag haus. Tua nyuj muab nqaij qaab taag taag tua 10 tawm tug nyuj nqaij twb tsis los noj na. Cov qhua neej qhua tsaav twb tsis los nqaij noj, kua haus noj ntshaav kua, muab tias pob txhaa cov hauv hauv es tus txiv lam haus kua, nqaij nqaa du lug dai kuv xyoob kuv ntoo mas nqaij qaug zig. Qhov no mas yam daag, ib qhov mas yam daag. Xaav nyeej xyooj koob yaj no peb xyoos u no tab mas tuab tus u luaj nrig. Peb xyoos u no puv thwj nib zwj tshij, puv thwj nib thaab huj, tsis thwj koj u nqaij noj, tsis thwj koj u kuab haus no. Ua neej nqis luag qev kuab haus tag nrho xwb, nqaij noj du lug pob txhaa mas cuab tsi. Ho muaj xaav nab tom tej kev, luag khaws ib nkawg qaib los xaav. Tom tej kev tseem kuv los qhwv ntsev saum hauv, moog tseem muab tej yaam taub hau tiag tiag kag kag cw taw tiag tiag kag noj tag nrho tsis, tej yaam noj tsis taug lawm tseem muab ntim tuab zoo nag muab dai tom ntug kev, dai tom cov khauj, me me nqis neej lug txug ntawd ces tuab tsis nqaa tsis lawm tsev. Qhov no tsis daag, daag nkaus mas. Kuv yog ib tug paub dab tshaj, thaum ub kuv tsis ntseeg Vajtswv kuv paub dab tshaj mas, nim no kuv tsis ntseeg ib zag cov lus daag no lawm os. Qhib txhaj meej ces thaum koj qhib mas nws hais no, xoom nyiaj xoom mab xoom tswv xoom ci, kuv leej tom tom pam peev vaj twm pim ceev, kuv tuaj txug tom kev kuv khaws tuaj hu kuj, leej tom pam peev vaj twm pim ceev, kuv tuaj txug tom kev kuv khaws tuaj hu kuj, muab leej tom pam pheej muab vaj twm pim yeej, tuaj txog kev kuv khaws tuaj hu nyaj. Xoom nyiaj xoom mab xoom tswv xoom mab tswv ncav tuam thaaj vwj tseeb txeem puj tseeb tshwj no. Kuv xaav nyaj xaav kub xaav qaib xaav npua xaav nyuj xaav neeg os xaav tuaj puv koj tsev tsis pub tawm no. Thaum no foom no foom no, mej lub zog no muaj ib puj tsis huv no mas tseem saam yaj kub nyaab puj kaab ntxeem txheej cuj laj thij hawm cuj laj xub thij tom neb xwm kaab txhaj meej cuj laj faam tsaam lab peeg thiaj. Mej lub zog no muaj tag puj tsis huv, nws dlaab koj qhov rooj muab koj tus qhov rooj koj lub txhaj meej koj tus dlaab txhaj meej ko daim qaug lawm ces kuv paj tsaa. Nws koob hum koob chib huaj txhej loj vim tub tsheej cuj ncav xwm kaab txhaj meej, muab leej tom pam peev muab vaj twm pim ceev, muab leej tom pam pheej muab vaj twm pim yeej, xoom nyiaj xoom mab xoom tswv xoom ci xoom mab tswv ncav tuam thaaj vwj tseeb txeem puj tseeb tshwj. Xaav nyuj xaav neeg xaav nyaj xaav kub xaav qaib xaav npua xaav puv koj tsev tsis pub tawm. Tag thaum nce rooj noj mov mas rov hais no, qhov rooj ntawd khaiv yij peev lej yij peev no mas qhib daig quv daig, neb yom yij txheej ub yom yij txheej no, koj yuav ib txheej kuv yuav txheej no ces ob nyuag txheej txawj twb muaj peev ib txheej rov qab lawm. Dab puas daag mas? Mej cov, mej tseem cov qub kev cai puas daag mas? Tus dab Suav laj no puas daag mas? Suav muaj ntxiv rau mej, mej tsis hum ne, Hmoob ho tawg puv nkaus lub qab ntuj no ne, mej tseem tuaj mej kab mej ntse no no. Kuv mas kuv tsis hais yog Hmoob tus dab no, tus dab no nkaag peb Hmoob mas peb Hmoob ho nyom cuam peb Hmoob ho tsis hum lug no no mas. Es nyiaj theb ib paam lej ib paam no ces qhib daig quv daig, ib yam ib yam muab yam ib yam no ces koj yuav ib ntsis kuv yuav ib ntsis no ces mas qees tag rov qab. Nej mej foom no yim qheb huam txhaj. Ua cas peb Hmoob ib txwm cov coj dab coj qhua lawm lub neej tsis hloov me li, lub rooj lub tog lub rooj noj mov dub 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 kws tsov lauj kaub saud dub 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 kws twb tsis kav tsov rog saud tshev noj mov lawm. Lub vaj lub tsev vus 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 tshaum kaj ntxuag saj no caab dub txig kws vus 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 tshaum kuv mus txuav cov tsis ntseeg ko mas lub vaj lub tsev mas vus tshaum tag tag li. Kuv twb tsis xaav nyob hab kuv tsis xaav tsuj hauv na. Tiaj txaj tiaj nyaj tiaj txaj twb tsis coj mus yuav moj nyij yuav se mas yuav coj lug lub tog vaj tog tsev zoo zoo ua tsev ua huv huv lawv nres lawv nyob lub teb chaws twg yus yuav nrug nug nom tswv lug lub teb chaws ntawd es yus ua huv huv lawv nom tswv kab tom es yus ua lub vaj lub tsev huv huv. Yus ntxuav tes ntxuav taw ntxuav ntim ntxuav dab ntxhua ris ntxhua tsho ntxuav huv huv li, yus ua vaj ua tsev ua zoo zoo ua tshaav pum ua tom tiaj tog tsev lug du lug dua es yus mus tej tub tej nyuag mus ua si tej me tub me nyuag xeeb ntxwv xeeb ntxwv tej pug tej yawm tuaj txug es tog vaj tog tsev du lug tsis muaj quav qaib tsis muaj quav npua. Yus ua nuav ib ho yog yus kab ho yog yus ntse, es cov txiv neeb txiv yaig ko ris tsho tsis ntxhua tej tom pw plaub hau tsis ntsim, taub hau ntxhuv luaj nkaus nam tog kawm, taub hau ntxhuv luaj tog kwv teeb no na, peb hais los tog nyob los tog hab kab theej, peb hu tog kwv teeb no, mej Hmoob mas tias mej hu li cas, taub hau ntxhuv luaj nkaus los tog kwv teeb. Tej tug sawv khuj khawv cuag nkaus nam nyooj daa hawv tau hauv paag aav los, sawv mus ua neej ua yaig tsw ntxhab cuag nkaus kws nam txiv chis los nam nyooj tso quav tso zis hauv nkuaj na. Ces ob hnub kuv saib mas tsis taam kuv tus txiv diab mas kuv tus txiv diab kuv pua chaw zoo kawg rau pw, kuv tus txiv diab pw mas kuv tus aub pw mas pw zoo chaw dua, mej cov txiv neeb txiv yaig mej ua tseem coj dab coj qhua no. Kuv tsis ntseeg ib zag li os, xaa tus puj tus yawm ces xaa xaa mus ces xaa mus na, mej xaa rov tiav Suav teb na, thaum lug tiav Suav lug ces mej xaa rov mus tiav Suav mus yeej yaaj kab mus tiav Suav mus paaj taw lag mus tiav Suav mus ntuj ntsig ntuj no xaa mus rua daim yim pib mus rua tiav Suav. Thaum Hmoob lug tiav Suav lug ces Hmoob xaa Hmoob cov tuag no tua tsawg tus Hmoob xaa rov mus cov puj cov yawm cov tiav hauv na. Tua nyooj tua twm tua qaib tua npua muab caab hlua, tus tuag caab tau cov ko ces tseem tuag twg na, hab tus tuag noj tau tej nam rhawv nqaij ko ces tseem, tej nam rhawv mov ko ces tseem, tej nam thooj mov ko ces tseem tuag hab ne. Ua cas mej ua neej ua yaig tuag taag mej laig nqaij laig mov mej ntawd noj tsis tau haus tsis tau ua raj nruab thaud ntim es coj mus ntaig naj ntaig xyoo txaj zag tub tuag teb. Ua cas tej nam mov ko txeeb noj qaub ntxag tsw qawj lwj ntxag tus tuag ko noj tsw lwj ntxag peb lub hlis tas los peb xyoo tom daab teb mas. Ua cas qhov pub ib tsug kom hnub xwb mej ua neej ces peb tus tshaib ruam siv hab tus mej txiv tshaib thiab tsis muaj mov noj no na. Ua cas ua cov nqaij cov mov mej coj los ne, lwj taag ntawd qhov ntxaa. Ho zoo yog peb ua Hmoob Yaaj mas muab nchuav nruas nchuav nraag kev ua diav nraa qaib dua laim ntus ntawd laj noj dab noj noj no ces kwv tawv tom kev mas muab nchuav taag tom kev diav nraa npua nraa. Ho cov nyaj cov txaj mus puj yawg muab puj yawg nyaj txag siv, mej muab nyaj txag siv, koj muab koj nyaj txag siv na. Cov xyaaj cov ntawv ko mej twb muab hlawv kub nyaj taag si tes ua cas mus siv tau a? Nim no mej muaj tej nam peev txaj tej nam pob txaj lab lab tim tim mas. Peb teb chaws no peb hais 1 tim mas mej teb chaws mas mej ib twj los yog npaum twg, peb hais 100 txheej 110 mas mej hais 100 lab. Koj muab 100 lab nyaj no hlawv kub kub nyaj koj coj mus yuav khoom tom kab tom khw saib mas, nom tswv nyaj naj puas yuav na? Es mej tej xyaaj tej ntawv ko mej hlawv rau mej nam mej txiv hlawv rau tej dab tej qhua hlawv no mej twb muab hlawv kub nyaj taag tes dab tseem yuav dab los hab no, dab coj siv los no twb ua tshauv ua hmoov taag ne. Kuv qha rau mej na, mej thuam cov ntseeg Vaajtswv mas mej zoo li mej tsim txaj kawg li os. Zoo li mej tsim txaj kawg tab mas kuv saib mej mas quav diav lwj, quav diav lwj tab lug mus txug los tsam ntuj ib phuaj qub ncaug phib twb nam quav rau tsw lwj. Kuv has rau mej tseeb tseeb no, tus kev dab kev qhua no mas yog daag noj daag haus daag luas qaib luas npua xwb. Puj thwj zwj thij puj thwj thaaj huj tsis thwj nqaij noj tsis thwj kua haus no tab mas ua neej nqis mas luag muab nqaij noj taag rau noj taag taag kawg cuag tsis mas qaug cawv lawm twb tseem rov pw ib sab tshuav ntsis qub zaub qub nqaij luag sawv luag rov muab rhuv sim nrug luag muab kheeb taag taag li khaws tau qaib tau npua rig lug tsev tuaj tim qaib lam rig ntawd lawm twb tseem muab yuav ib nraaj txav ib txhais tes ib txhais taw nrug ib sab kauj tis nrug luag taub hau nqaa si lawm tsev qais tau qaib tau npua tau diav. Yus nqaa taag taag lawm tsev puj thwj zwj tshij puj thwj thaaj huj tsis thwj nqaij noj tsis thwj kua haus. Yog mej ua neej mej tsis thwj nqaij noj tsis thwj kua haus, tej qaib tej npua mej ua taag mej nqaa si lawm tom qhov haav tsw lwj ntxag tom ua, mej tsis rig ib nraaj lug tsev no mas kuv ntseeg mej tag tag hab mej mus ua txiv xaiv mej mus ua txiv yeg ua txiv mus mej tsis yuav luag nqaij tsis yuav luag dab tsi. Kuv ntseeg mej teb chaws mas yog piam lub teb chaws yog zeeg yog cov Hmoob txaij Hmoob dawb lawm lauj. tas txiv mus mas tua thawv nyooj mas txiv nyooj mas yuav txav hlo ntawm pob ntseg mas txav hlo tom nas ob puas kuv daj thooj mas kuv daj ko lawv tsheb muaj thuj tua thauj zog lawm na. Peb teb chaws peb tus lawv tsheb maiv ho yog thaum ub tsis muaj tsheb maiv mas lawv tos txiv neej tua thauj zog tib tus nqaij lawm thiab. Ho cov nas yawm dab yawm yij mas yuav ntseeg yuav ntsuv. Peb teb chaws mas peb tsis, cov nas dab yawm yij ko peb xyom cuab peb muaj no ces thaum kawg peb los tag mas yog peb nam peb txiv tuag tag peb los tag mas peb li hlais ib leeg ib tug nqaij muaj li yog 2 kis 3 kis li tus moo xwb. Mej teb chaws no mas nas yawm dab yuav ib ceg, txiv yawm yij yuav ib ceg, nas yawm dab yuav ntsuv, txiv nas yawm yij yuav ntsuv. Uas no yog huab noj huab haus, Hmoob txuj diav txuj, Hmoob txuj diav npua cai no na, mas tsis muaj qab hau. Diav npua cai tsis muaj qab hau. Vim li cas? Vim li cas Hmoob no, Hmoob ho pluag, Hmoob ho tsis mus nyob toj roob hauv pes, tsis nyob tiam ntxhab ntxhab qhov pob tus qhov pob Hmoob kuj tuag tag ntawm qhov hav mas Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw mas vim Hmoob yeej kum Hmoob nkhaus, Hmoob muab tshuav dab tus dab qhuas tus dab tus qhuas tuav ruaj leem hnub leem hmo. Ntshe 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 nyob tsam dim na. Peb teb chaws no muaj ib yam puj neej ua neej tag tsib tus tub yuav 5 lab na, ua tag mas zoo na, nam puv zoo nam puv tuag chawj na. Dag na, peb yuav luag 5 lab nyaj peb twb khu 5 lab na, mus txug tom kawg 5 xees tom kuj cuaj na. Kuj cuaj li na, peb hais tias kuj cuaj no teb chaws li tsis tshuaj khu mob na. Es luag twb tsis yuav nyaj peb teb chaws no peb mus khu mob mas yog mob tag tag luag hloov sab hloov ntswg qhuav plaab qhuav plawv no mas luag ho yuav nyaj, ho yog luag khu nyis mob nqus nyis kub nyis no xwb mas teb chaws no luag tseem pub mov rau noj ib si hab, pub mov rau peb noj ib si hab, tseem pub txaj ib si peb caij tsheb rov lawm tsev hab. Luag teb chaws luag zoo na. Luag cov ntseeg mas luag khu mob mas luag thov peb zag mas twb tsis zoo, luag nyaj ntawd kom tsev tshuaj khu kag me me lus. Mej cov txiv neej ntag, khu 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 tsis pub luag coj mus tsev xees, khu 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 tsis muab tus mob ua tus mob pus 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 tuag los na. Ntawm peb no muaj ib yam yawm txiv neej mas tus nyaj mob ces kuv coj thov tswv nws tsis kam, nws cov kwv tij yeej ntseeg tswv tsis nws tsis kam, nws cas nws ua neej khu xwb, nws muab khu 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 tau ib lub as thiv ces nam nyaj tuag tsaa ces cog los mas. Kuv coj tsev tshuaj tsis kam, kuv coj cov ntseeg thov tswv tsis kam, cas nws ua neej nws khu no, nws khu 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 ib qab ces nam nyaj nthuav ntshav ntsos nyaj tuag los tam sim ces ua phwv tiag lauj. Mej tus dab tus qhuav tseem ceeb no tsis tseem ceeb kwv tij Hmoob a, kuv hais mej, kuv nyob ntawm ntsis Suav no lus Suav kuv paub, lus Hmoob kuv paub, lus Nyab Laj paub. Thaum tus dab tus qhuav ko mas peb xyaum mas xyaum ntawm Suav lus, tsis yog peb Hmoob txwm qha ne. Mej paub tus ntxeev qeej ntxeev nkauj yog lub nruas yog ntaus npua qub tub rog thaum Hmoob nyob Suav teb ne, rab qeej yog tshuv xa nyaj ne, ces ob nkauj yog hu qhuas nyaj hu lom zem xwb ne, tsis muab coj paam tuag ne, muab ntxeev coj paam tuag tag xwb ne, yuam kev tag los mas poob tag los mas. Tus ntxeev qeej ntxeev nkauj ko yog txiv Nooj Sis Looj na, kuv qha mej tseeb tseeb na, nim no puag ntawm